Ме рӧдитчӧма 26-ӧд мартӧ, а война заводитчис 22 июня. Менам на куим месяцыс вӧлі рӧдитчӧмӧ. Мамӧ вӧлі робитіс колхозын, колхозница. А батьӧс, айӧс, мимӧ босьтісныс армияӧ, нуӧдісныс. Висьталіс тай мамӧ, баржаӧн, ыджыд баржаӧн мужикъяссӧ нуӧдӧмаӧсь кытчӧкӧ война вылас. Мамӧ коли ӧтнас, ми олім кык чой. Катя ыджыдджык чойӧс, а 38-й год, ме 41-й год. И микӧдным тшӧтш оліс миян бабным, батьӧлӧн мамыс. Вот. Мамӧ гожӧмбыд, тӧвбыд на пыр рӧбитісны колхозын. Колхозын. А бабным миян гортса олӧмсӧ карис, миянтӧ быдтіс, видзис. Вот и айӧсянь воис татшӧм письмӧ. Коми АССР, Ижемский район, село Брыкаланск, Клочёвой Павле Родионовне. Почтовая карточка. Здравствуй, дорогая, любимая моя жена Павла и мои дочери, дети Катя и Оля. Шлю я вам свой боевой красноармейский привет. Передайте привет маме. Как живёте? Ваше здоровье. Я живу хорошо. И обо мне не беспокойтесь. Дорогая Павла, почему ты мне не пишешь письма? Или же ты можешь, не успеваешь? Я жду твои письма. Я беспокоюсь за вас. Павла, как дела идут в колхозе? Будь хорошим тружеником в колхозе. И вы нам будете помогать победить врага. Пишите, буду ждать, твой любимый муж Александр. Целую, твой муж Александр. Передай привет всем родным. Это уже 42-й год я эта карточка сохраниті. А мамӧяс сэк письмӧ эз эштӧныс гижны, найӧ занимайтчисны, лун и вой колхозын вӧліныс. Сэсся важӧн быд керкаын вӧлі изки, мельница. А изкисӧ на колӧ пыр тӧчитны. А ӧтик вӧлі Филипп, Биби мыйкӧ Ӧльлӧн мамыс, айыс. Сійӧ пыр ветліс по домам, мыйкӧ изкисӧ сизьдіс, сизьдіс изкисӧ, медлӧн бура изас. Но, и вот сійӧн ми олім, мамӧ колхозын вӧлі, миян сетісны тоже пайтор, и бабӧ тоже, бабӧлӧн пенсия дзоля вӧлі, и некор ми тшыгйӧн эг олӧ, кӧть вӧлі война пӧра. Мамӧ видз улы ветліс гожӧмнас, мӧс видзим, мӧс видзим, коли мынтыны вӧлі уллё налог. Ыжъяс вӧліныс, ыж видзим, коли мынтыны вурунӧн, дед фронт вылад колӧ носкиястӧ кыйны да. Кукань видзим, куканьнымӧс мӧдӧдім яй налогӧ. Ставсӧ государство босьтіс, мед вӧлі ставыс для фронта. Кузя школаас велӧдіс? А школаас эд ме нин сэсся война бӧрас поступиті. Ну да, вӧлі учебник. Вӧлі, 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 вӧлі учебникыс, вӧліныс, асьным эг ньӧбӧ учебникъяссӧ. Кутшӧм текстъяс вӧліныс учебник пытшкас? Кутшӧмкӧ фронтовӧй? А, эз и фронтовӧй, уже мирнӧй вӧлі. Мирнӧй уже война бӧрас нин сэсся, ме нин война бӧрас пыри сэсся, 41-й да 48-ӧн пыри велӧдчыны. Война бӧрас нин пырны велӧдчыны да. Сэк миян портфельясыс на, мамӧ тӧварысь вурас сэтшӧм мешӧк да, мешӧка сюялам да, лямка вӧрас да сійӧн и ветлылім, сэк портфельяс да сумкаяс эз вӧвныс. Кодкӧ на чышъяна гарутас сумкая, мыйкӧ книгаяссӧ да школаӧ катас. Эз, миян тайӧ на усём мойыс. Копия извещения. Рочевой Павле Родине. Ваш муж, гражданин Терентьев Александр Иванович, уроженец села Брыкаланск Ижемского района, был ранен, был убит 5 мая 42 года. Айӧ сы мыйта ми воюйтіс. 5 мая 42 года сійӧ вӧлӧма уже война вылас мыйкӧ карис. А война кандзӧ даже мен пӧмнитала война вылас мунысьяссӧ. А куим весьшӧ, гашкӧ, вӧлі, нёльӧд вӧлі, вӧлі да. Потому что бабушкаыс пыр мирӧдӧн пыр олісныс, пристаньыс матын да. Матушкаыс пыр бӧрдӧдаліс война вылас мунысьяссӧ да. Сійӧ уна пыр пӧмнитчӧ мыйкӧ. Мамным миян кӧнӧ мыйкӧ карис, а нинӧм эз жалит ас вылас, мый паськӧмтор эз выйым, ставсӧ мыйкӧ, продукталӧ ставсӧ вежлаліс. А сійӧ мыйкӧ карис, пасьталіс, велӧдаліс. Война эштӧмсӧ ме бура-бура пӧмнита, бура сійӧ мыйкӧ, Вася воис школаысь да, сумкасӧ мыйкӧ вылас пуктіс, вылас да, сэсся войнаыс став эштӧма. А петі сод вылӧ, май вылын видзӧд да. Лымъя жӧ вӧлі сэтӧн, мыйкӧ му сюрис сэтӧн лӧз, а мися, тайӧ войнаыс эштӧма, сэтӧн, мися, наверно, пынад шыныс, мися, пынад, наверно, войнаыслӧн. Ошйыслун локтӧны воюйтысьясыс, ветеранъясыс. Вот всё равно ставныс встречайтісны найӧс, да ведь? Но сэк вед сідз буракӧ, сэсся на пыр пуксьӧма вӧлі, пароход дорӧ ставыс лэччӧны, мыйкӧ, вӧлӧсьыс ставыс лэччас пароход дорӧ. И сійӧ зэй даже, зэй сёрӧй даже ӧні, ӧнія, пока пароход ветліс, пыр йӧзыс лэччисны, мыйкӧ, пароход дорӧ, до того не велӧдӧмаӧсь, наверно, мыйкӧ, да. Локтісны воюйтӧмаӧсь да, зэвсянь, зэв ыджыд городъяссянь да, кутшӧмкӧ подарокъяс эськӧ вайлісны жӧ. А подарок-то мыйкӧ, меным Микула дедӧн мыйкӧ ӧти губнӧй гармошка вӧлі, буракӧ, мӧдтор кыдзкӧ Германияысь мыйкӧ ламалӧ. А локтӧ, а локтӧ гармошка ачыс. Сетӧма колӧкӧ ли куш мыйкӧ вӧлі. Кышыс та вӧлі. Кышыс миян та дивӧ кольца вӧлі. Миян пытшкӧс комнатаас стенас ӧшаліс зэй ыджыд сьӧд рупор. Зэй ыджыд сьӧд рупор. Сэсся друг рупорас кутчис кывны. Закончилась война. Ог тӧд, код только объявитіс сійӧ мыйкӧсӧ. Война закончилась, Великая Отечественная война. Йӧзыс вӧлӧсьта ставыс шызисныс, радӧсь лоиныс, горзыны кутчисныс. Ой, кутшӧм ыджыд праздник сэк вӧлӧсьтас вӧлі, кор объявитісны, мый закончилась война. Кодкӧ эськӧ, гашкӧ, бӧртӧ, из воныс рӧднӧйясыс, но войнаыс помасис.